Mangaliat ma hami, asa liat-liat pangaliat parhorasan. Di hami angka na mardongan tubu, na marhahamaranggi rap dohot angka boru nami, ibebere nami di bagasan tingki on. Asa jumpang songon na tua-tua. Binuat ma inna tano liat, pindegan ma inna pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami bona ni hasuhuton rap dohot ianakhon nami. Anggiat ma antong Amanta Debata na mamasu-masu. Baen ma amang gondang i. Iyo, terus ma hita ate. Bisa na tortor ma hita ate. Jadi songon i ma. Di hamu angka amangboru nami dohot angka iboto nami, angka lae nami, i ma tua ni gondang di bagasan tingki on. Dohot on pe ate ahu sidohononmuna. Pasahat hami ma tu hamuna raja ni amangboru nami. Hami tu abaramuna. Ampe ma angka sahali parsamotan di hamuna ianakhon nami tu angka ari na ro i. Songon i ma nuaeng haroro nami amangboru ate, las ma rohamuna di ulaonta di bagasan sadari on. dengan angka na burju i. Molo tung songon i pe haroronami, dalanami mangido tangiang tu Tuhanta laho mandabe-dabei hamuna. Asa anggiat ma tong dapot na niluluanmuna, jumpang na jinalahanmuna tu angka na ro i. Dilehon Tuhan di hita saluhutna ganjang ni umur dohot hahipason. Asa anggiat boi hita mangula ulaonta di bagasan las ni roha tu angka ari na ro i dope. Jadi molo songon i pe amangboru dohot di hamu angka ibotonami na borunami, na boi haroronami sian hami hulahulamuna. Pasupasu marhite tangiang ma, pasupasu na laho silehon Tuhanta tu hamuna, sijaloonmuna tu angka ari na ro i. Jadi tarsongon i ma dohot rohangku amangboru, ate, taujungi ma, nga dos ma tahe ate. Horas, horas, horas. Iya. Iya, hami Panjaitan dohot Sitorus, baen ma anggota pormo. Hulahulamuna. Gabe do, Tulang. Laos songon i ma di hamu hahanami Sitorus, dos tahinta. Asa mardos ni tahi do hita angka na marhahamaranggi. Dohot parbue na pir. Amangboru, lehon ma jo tingki di hami asa hupasahat hami parbue na pir na hubuat hami on. Gabe, Tulang, gabe. Parjolo ma on, parbue na pir ma on tu boru nami, boru Panjaitan na di huta on. Tareon kajutni pariban. Parbue na pir ma on tu boru nami, boru Silitonga na di huta on. Boru Silitonga. Boru Silitonga. Di hamu saluhutna amangboru nami marga Pasaribu. Gabe, Tulang. Di bagasan tingki on ro do hami, i ma hulahulamuna Sitorus, i ma tu tubu ni alamanmuna on, parsarumatuaon ni namboru nami naung sarumatua on. Alani i amangboru, di haroro nami apala di bagasan tingki on, huboan hami do amangboru eme na marlundu dohot boras pir. Asa anggiat ma antong marpangidoan hami tu Amanta Debata, asa lundu ma panggabean, lundu ma nang parhorasan di hamu saluhutna. Pomparan ni namboru nami on, asa dohononmuna ma antong, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma antong di hamu saluhutna. Raja ni amangboru nami, luju-luju ma nang angka pansamotan. Songon i ma hata boras pir na sian hami hulahulamuna marga Sitorus. Mauliate. Saluhutna lumobi anakhon ni namboru nami on. Anak, parumaen, boru dohot hela. Didok hata ni natuatua, molo na masa di joloan i do berengonta. Alai molo na paborhathon ni inanta na saur matua i tu son on, di pudi ma do na laho berengonta. Dia ma na pola hudokkon hami, anggo ulos ni tondi, Amanta Debata do na mangulosi tondimuna. I ma godangna 11. Tarsongon on ma nian na rohangku, alai marsiajar-ajaran hita. Lima ma tubu ni ibotonami on. Olo. Dua baoa, tolu boru. Ris ma nasida sada be. Olo, lima. Pahompu, parsinggoman ma i tu pahompu anak. Onom. Parsinggoman ma i tu pahompu boru. Pitu. Baru ala na marnono do. Olo. Marnini do ibotonami on. Sada ma parsinggoman tusi. Pitu. Ualu. Ualu, ualu. Sada ma tu halak i na marhahamaranggi. Sia. Sia. Sada ma tu namboruna. 10, ro do ni kota. Boru da. Oh, toe ma. 10 nangkin tulang. 10. Jadi pos rohanami. 10 ulos, pas 11. Ala hamu do na pature-ture ulaon ni namborunami on. Sada ma on parhatamuna, i ma parsakna. Mauliate, tulang. Jadi songon on ma raja. Jadi ia taringot tu hula-hula na martinodo, na marhahamaranggi. Sada ma. Do sude. Hami do bonana, hami do ujungna. Jadi pos rohanta. Ai godang ma laos dos ni roha ma sibaen na saut. Gabe 12 ma ulos i ate. Oh, jadi songon i ma tulang. Jadi suang songon i do nang di hamuna amangborunami. Gabe tulang. Marga Pasaribu. Gabe. Di parsarumatuaon ni namborunami apalagi bagasan tingki on. Tong do huboan hami, ari sian hami, i ma amangboru, ulos harbang. Gabe tulang. Oh, dia. 7 meter ma i, jala songon on ma nian pangidoannami. Gabe tulang. Sada ma tu anak ni namborunami on, haduanna. Olo, sada. Sada ma haduan ni boru. Dua. Sada ma tu pahompu sian anak. Tolu. Sada tu pahompu sian boru. Opat. Sada ma muse tu nini, ninina. Nini. Baru sada ma muse tu hahaanggi ni amangborunami na hinan. Onom. Sada ma muse tu iboto ni amangborunami na hinan. Pitu. I ma parahanan ni amangboru. Amangboru. Ibotona i, ada bohal ma i. Ala so ro di tonta ho manjalo pasahat ma annon. Na marhahamaranggi annon do memang. Ha? Songon i ma do sian hulahulanta nangkin Panjaitan, ha? Iya. Jadi, tulang. Molo hasaran ni anak, ara i molo hamu na ni anak. Pos ma roha tulang. Langsung ma tu berenami dohot. Olo. Gabe ma. Jadi do na sidohononnami. Di saluhutna hamu raja ni amangborunami marga Pasaribu. Di parsarumatuaon ni namborunami di bagasan tingki on. Asa anggiat ma tung tu joloan ni ari on angka di angka hahipason. roha ni Tuhanta tutu, umgabe hamu angka pinomparna na umposo. Emma tutu. Asa haugalagala ma inna panjangkitan ni si Sakeus. Horas ma hamu saluhutna pinompar ni namboru na maninggalhon ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus. Emma tutu, raja nami. Asa sahat solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga sahat hupasahat hami tu hamu ulos. Alani sahat ma hamu tu panggabean, huhut ma i horas, horas. Inong matua ibotomuna nang namborumuna, i ma inong nami on. Ro do hamuna mandapothon hami, ianakhonmuna marga Pasaribu. Laos marudut tusi do, raja nami. Di haroromuna nunga hujalo hami boras situri tondi dohot eme na marlundu. Asa sahat ma tutu songon na natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami ianakhonmuna marga Pasaribu manjalo boras situri tondi dohot pinasahatmuna. Lujuluju ma di raja i tamba ni singkat na mangalean. Nang mardoa tubu. Di naung ro hamu mangelek hami, raja nami, sombaon nai ma hamu ianakhon hulahulamuna. Hulahula nami. Molo songon dia pe, raja nami, na somba ni uhum somba ni adat nai na sipasahaton nami tu hamu. Ndang na mangholit hami angka tulang dohot di hamu angka inang tulang na mora i. Alai i do pinatolak nami. Molo tung jarijari 10 jarijari pa-11-hon unduk ni simanjujung pe hami ro marsomba tu hamu. Uli ma rohamuna, raja nami, dohot hamu angka inang tulang nami. Ndang na mangholit hami, palias anggo na mangholit. Alai molo tung roha na mangholit di hami marhite tangiang ni tulang, gabe na niholit asa boi ulaonta tu angka na ro, boi lume sian i sombaon nami tu hamu. Alani pos do roha nami. Asa tintin ma na nitopa, holong lais ni ruma. Manang songon dia pe na somba ni uhum nami, raja nami, asi ma roha ni Tuhanta. Godang ma pasupasu. Songon i ma tulang dohot nantulang. On pe amang pande nami. Naeng sombaon nami ma hulahula nami. Di bagasan tingki on, baen ma. Marsorak-sorak ma na manghaposi Tuhan i. Sariga Tuhan do pasu-pasuna i, na hot di hati godang i. Antong di on ma di daun hidin, dohot angka na tinggal di marado di jalan, paula ma roha, unang lalap ho dison. Di marado di jalan, paula ma roha, unang lalap ho dison. Tasomba, tasomba. Laho mandapothon pamoruonta tu jolo bagas nasida on. Dohot tu hulahula parsiak. Nunga be, raja ni pamoruon. Asa dibaen pamoruon. Pulu Nandasari, liat di hita ari na tiu, liat di tutu, siala parsaurmatuaon ni Debata nami. Jadi horas ma di hamu pamoruon nami. Horas ma tulang. Songon i ma sidohononku tu hamuna saluhutna, tarlumobi tu dongan tubu ni inalahon. Mauliate ma lae. Ala nunga dipatule-tule laengku, i ma ulaon ni ibebere. Sai asi ma tong rohanta i, roha ni Tuhanta i. Sai ganjang ma umur lae. Asa unang marina loja laengku, patule-tule rohanta i. Ulaon ni ibebere tu ulaon ni ari on. Jadi tu hamuna saluhutna, siala ni ro do hami tulangmuna Pardede, angka bere, angka lae. Tatangihon tulangta. Ro hami mandapothon hamu, i ma di parsaurmatuaon ni Debata on. I ma diboan hami lae, i ma hami pir. Asa asi ma roha ni Amanta Debata. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna, pomparan ni Debata on, pasangaphon lujuluju na pasangaphon. 10 lembar tulang. 10 lembar. Jadi partondi ni lae, tubu ni ibotongkon lima halak. Gabe, sada be. Jadi sada ma on partondi ni pahompu Sangayang. Onom. Sada tu pahompu Siamboru. Pitu. Sada ma muse tu Nangkidolohon. Ualu. Sada ma muse tu namboruna. Sia. Sada ma muse tu ninina. Nini. 10. Sada ma muse tu hamu. Jadi 11. 11. Onom. Lima. Sada be, tu pahompu Saranak, tu pahompu Siamboru, tu nono, tu nini, baru tu na marhahamaranggi, tu iboto, tu i tu parsaur. Nga tulang, boha nunga rade be ianakhonmuna. Boha dope sian on. Dohonon nami jolo hata, paima so dipasahat tulangmuna. Haha doli nami marga Pardede, ulos tu hamu ate. Gabe tulang. Asa sekaligus ma annon. Gabe. Dung sahat annon ulos sian tulang, mangihut ma annon ulos sian hulahula parsiap ate. Dos tahi. Sada gondang ma annon. Dos tahi. Jadi, loloan na saur matua. Di hamuna angka bere nami, boru nami, pinompar ni iboto nami naung saur matua on. Dison do hami tulangmuna marga Pardede. I ma hulahula ni abangmu na sian Pekanbaru ate. Tung songon i dope nang boru niba. Boru Pardede naung dison ma. Gabe tulang. Jadi pangidoanku di ho amang hela, ho nama gabe pemimpin di rumah tangga ni marga Pasaribu dohot marmeme mangajari anak anggim dohot ibotom dohot lae mate. Songon na didokkon natuatua i dohonon nami, balintang pagabe tumundalhon sitatuan. Arimuna do bere gabe, molo tangkas hamu hubereng hami marsipaolo. Jadi molo ulos sian hami, sian hulahula parsiap, tu bere nami, pahompu ni hela nami. Tolu. Tolu. Sada ma annon tu laengku na marhahamaranggi. I do. Songon on do nian tulang. Santabi ndang na mangajari bebas i, asa uli do di hami tulang. Tarlumobi di angka helamu on. I do roha nami, molo sada pe tu helamu, sada ma dohot tu pahompumuna, laos i ma dohot tu nono. Nah, jadi sada ma annon tu na marhahamaranggi helamu, sada ma tu iboto annon. Laos dohot i ma annon tu angka pahompu Sananak dohot pahompu Somboru. Songon i ma tulang. Jadi sian tulang na mate, amang ulos. Ya. Ma, rade ida ya. Amang boru. Olo tulang. Haroro nami annon, sian tulang ma jo. Olo. Didiat ma sahali. Iya. Baru sahali ro ma annon hamu manjalo ulos ate. Olo tulang. Baru mangido ma annon. Jadi, iya, langsung ma, langsung ma, sesuai tempat. Ayo, Pak. Situasi, situasi. Sini, bawa busanana. Jala Debata ma na mangoloi tondimuna, Jahowa ma ianggo na mangirimi. Mauliate ma raja nami, nami di inong saur matua, inong nami i ma borumuna, namborumuna, di bagasan tingki on angka tulang dohot dongan tulang. Marhite i ma nangkin diboan raja i do boru sibiri tondi dohot eme na marlundu. Asa pir ma tutu pongki boru-boru pansalongan. Pir ma tondi nami anakkonmuna manjalo, ditambai Tuhan ma di raja singkat na mauliate. Songon i ma na dohot raja nami eme na marlundu. Asa sahat ma tong songon pangidoan ni raja i. Di hami angka anakkonmuna marlundu ma panggabean parhorasan. Pinta ni ulaonta di bagasan sadari on. Marudut tusi ma tulang dipasahat hamu nangkin ulos herbang tu hami. Pamoruonmuna i ma pomparan ni namborumuna on. Nunga tung las roha nami tulang. Mangulosi badan nami ma tutu asa tung las badan nami. Laho mangula ulaon nami tarlumobi mamuji Tuhanta. Alai raja nami, di na pinasahatmuna tu hami ulos herbang dohot sitorop rambu. Torop ma pinompar di hami angka anakkonmu, angka beremu tu angka na ro. hita saluhutna. Didokkon do muna di hami, i ma hulahula-hulana Samosir. I ma tutu, Ompu. Na bonsir tutu i ma nang di boru di Alpata, i ma iboto nami di bagasan tingki on. Jadi on pe adong iboan hami songon i ma sipir ni tondi. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma inna pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, angka pinompar ni iboto nami on. Luju-luju ma angka pansalongan. I ma tutu. Jadi songon i ma nang di hamuna angka pinompar ni iboto nami. Nunga saur matua i ma iboto nami on. Jadi di hamu saluhutna angka pinompar iboto nami on, holan on do na sidohonon nami tu hamuna. Molo binereng haulion ni jolma sian jolo do. Ia anggo di parborhat ni itoan on, ingkon patodonmuna do songon ulos, i ma godangna opat lembar. Jadi didok roha nami, ala amangboru ma annon na mangaturhon. Mangaturhon. Manang na ise annon na manjalo nasida. Oh, jadi songon on ma, Tulang. Sada ma tu anak, sada tu boru, sada ma tu pahompu saluhutna dohot tu nini. Sada ma tu na marhahamaranggi. Dung i sada, sada, dua, opat. Sada ma tu na marhahamaranggi, laos sada ma i dohot tu iboto ni amang nami na inang. Songon i ma, Tulang. Nah, terus ma tahe ma ate. Pasahathon ulos i ma tu angka pinompar ni iboto nami on, songon i di angka na marhahamaranggi. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Sada, ya. Dua, tiga. Iya. Anggo hami na mangulosi dagingmuna do. Ia anggo na mangulosi tondimuna, Amanta na martua Debata. I ma tutu. Jadi, songon i ma ulos na pinasahat nami. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Tarsongon i pe ulos na pinasahat nami sian hami ma bona tulang marga Samosir. Sai. Jolo na di parsarumatuaon ni ibotomuna di bagasan tingki on. Raja nami, nunga huparsaulihon hami be boras sipir ni tondi dohot daging na marunggu. Songon i nang dohot ulos sitorop rambu, ulos siganjang rambu, ulos na ganjang. Raja nami, nunga dipasahat hamu tu hami. Nunga las roha nami manjalo i angka tulang dohot angka ompu. Di angka pambahenanmuna tu hami, pasahathon ma tong Amanta Debata. Di angka tangiangmuna i dipasahat ma tu hami, na gumodang ma tu pomparan ni inang nami na saur matua. Asa bagot ma na marondol, dolok ma marrobean. Horas ma hami anakhonmuna marga Pasaribu na manjalo. I ma boras sipir ni tondi, eme dohot eme na marlundu dohot tarlumobi ulos. Herbang pinasahatmu, ditambai Tuhanta ma di raja i singkat ni na mauliate. Marhite i ma angka ompu, inang rohamuna mangalean las ni roha nami. On pe ro ma hami marsomba tu hamuna. Alai molo tung tanggal 11 ari, 11 bulan, tung simanjujung pe hami ro marsomba tu raja i. Hunida denggan ma rohamu tulang. Asa gabe na dua na sude na buruk sangkot jadi gabe badia. Na sude uhum sibahenon tu hulahula niba. Tung pe pambahenan na so sadia. Alai nunga so dia pe roha nami tulang. Ompung, las ma rohamuna. Jadi songon i ma pande nami. Naeng dapoton nami di somba tulang nami Samosir dohot Pangaribuan. Malo. hasuhuton ni raja ni pamoruonta marga Pasaribu. Dison ma hita saluhutna, tarlumobi di hamuna boru, bere, ibebere nami. Aritonang na adong di huta on. Alai santabi, molo tung silap pe ahu, ahu sian secara khusus sian Ompung Bornok, minta maaf molo tung adong pe ndang kapangkurangina. Ai boha amang ketua umum, ai torop do bona ni ari on, ndang boi digabung dohot hulahula tulang na robot nangkiningan i. Santabi di hamuna raja ni pamoruon nami marga Pasaribu. Sesuai nangkiningan didokkon nami nangkiningan, anggo hami naeng marsada do nangkiningan. Alai hami khusus ma hami sian bona ni ari. Ndang songon i antong mangkatai hita, hita na mambuat solusi do. Na nimaksud, molo holan hamu pe tidak apa, toe ma, toe ma, lanjut ma. Oke. Di hasadaonmuna di ponomparn ni amangboru, namboru nami on. Asa dohonon ma antong tu hamuna, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamuna botan pansamotan. Amangboru, sesuai adat huta di manang raja hita. Dison adong do huboan hami songon singkat ni horong nami. I ma songon na pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat antong manumpahi di Amanta Debata, Martua Debata. Asa tu dia mangalangka, sai tusi ma hamuna botan pansamotan. Tarlumobi di ho si Sabar dohot di ho pahompu nami saluhutna, di hamu nang iboto nami. Di bagasan sadari on di na paborhat na natuatua hamuna, pos do roha nami mangido hami sian bona ni ari marga Rajagukguk. Asa anggiat ro Amanta Debata na manumpahi sahalana di ari na mangihut, i ma sahali namborungkon. Asa dos rohamuna di na mangulahon adat parsarumatuaon. Alai molo sada do hamu songon dai songon aek, alai unang ma adong songon dai songon tuak. Pos roha nami di hamuna amangboru nami ate, tarlumobi di amangborungku Parbrandan. Pos do rohangku patureture ni on angka ianakkonmu. Asa anggiat dapotan sampala na lomak on di tangiang nami, tarlumobi di ho amangboru Parbrandan. Pos do rohangku, alai unang lupa ho tu hami, molo adong di hami di ulaonmu di marga Rajagukguk di ho, ingot hami parsunge bulu na adong di huta on ate. Jadi pos do rohangku, tung songon i pe namboru, pasahat hami songon ulos herbang di siganjang rambu, asa dohonon ma songon hata ni na matua. Asa tintin ma na tinopa, holom ma langguna. Songon i pe na boi hupatupa hami, sai godang ma pinasuna. Alai amangboru, hamu ma na mangaturhon sesuai pangkataion na tarsada, i ma opat lembar. Pature amangborungku ma, tu ise ma hasahatanna. Alai songon ginjang ma nuaeng. Ya, ginjang ma horas. Dung i tolu nai ma nuaeng, sada ma tu pardomuan tu anak, pardomuan ma tu boru, tu pahompu, anak, boru dohot tu nono, sada ma nuaeng. Songon i ma. Mauliate di hamuna raja ni amangboru nami. Iya, pahompu sada anak boru. Di ganup-ganup hita sude. Laho songon torsa, torsa, torsa. I ma Rajagukguk tahe. Mandok ni sijolo-jolo tubu. Di gonong ni hita sude. Lagu situtu hoa-hoa tu hamu. Pandok ni tarombo tahe. Torop do inang di mula sipaitonga. Rajagukguk do i, Aritonang do i, na marsuan marsahat tahe. Rajagukguk do i, Aritonang do i, na marsuan marsahat tahe. na boi pasahat hami. Songon jo binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tiona, laos madung ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma, horas ma, horas ma, horas ma. Ima na tung berdukacita hami di parmonding i. Ima boru nami on. Ima tutu, raja nami. Songon do hami songon boru sambir do eme na marlubu. Songon hata situa do nami. Pir ma hapoki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, ujung-ujungna angka pangamoruon. Jadi di hamu, eleng di botokon ima manang pahompu tu hamuna. Asa sada do hamuna pasahathon ima boru nami on tu tangan ni siamun ni Tuhanta. Unang na ringot na tahatai na muda sada. Opat nama boi pasahatonna. Jadi asa hamu mangaturhon on, tu dia do pasahaton. Iya, mauliate ma tulang. Ala hamu do naeng na mauku simaung nami nang saur matua on. Ianggo parsahat ni ulos na naeng sijaloon nami na sipasahaton ni raja i, opat lembar. Parpunguan ma i tu anak, parpunguan tu boru, parpunguan tu pahompu sian anak, parpunguan tu pahompu sian boru, laos ima na dohot tu dede. Laos do, Pak, kan? Songon i ma tulang. Iya. Sian na metmet i, lam balga do i muse. Sodi na Simanjuntak, metmet balga muse. Ai opat sambing lojong, tu boru Hotang i. Parpintuai marlosa, topi nomparna i. Amang parsiduan i, ima raja parsunduk i. Mardaun Sitompul Hutauruk dohot boruna i. Marpuji ma Debata, marningot basana i. Na mamasumasu ompunta, na pinomparna i. Di ari sadari. Iko Jesus, jodohku, sahala kurindu do. Ramor Jesus, boya mona, jalu suinaro. Dan mami Ima tulang Sinurat. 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 Iya. Jadi hata on tu pasahat tu anggi nami Sinurat. Iya, dos tadi. Na parjolo ma. Iya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, punguan na parmatua. Dison ro do hami, ima di gokhon dohot joujoumuna, ima hulahula na marhahamaranggi Siburian. Ima naung tiang boru ro hami, marboan boras pir dohot eme na marlundu. Iya, tua, pir ma pongki, bolbol saholongan. Pir ma tondimuna amangboru nami jolo. Uju-uju ma angka pansamotan. Ima. Jadi, taringot tu adatta sadari on, ima pangkataion di raja na bulu sada, anggo sian hami hulahula na umpeon, opat ma. Jadi, anggo on, opat ma tu amangboru, hamu ma na mangaturhon. Iya, jadi, songon on ma tulang. Ala sada ma annon pardomuan tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu sian anak, sada tu pahompu sian boru, tapi tu pahompu sian anak langsung ma dohot, parjolo ma dohot tu nono, tu nini, dung i tu na marhahamaranggi ma, pinasahat ma tu ama ni uli. Songon i ma, Ompung. Mauliate ma, olo, mauliate ma tu Sinurat. Sinurat. Andorang so, martulang do hami tu hamu, marupung do tu pacar. Olo, gabe nge, gabe do. Duduk do, gabe do, gabe. Iya. Gabe marsiantusan hita. Olo. Jadi mauliate ma. Dison didok sahat hami di pogu ni alamanmuna, ima alaman ni gareja on. Ima hombar tu gokhon dohot joujoumuna. Di naung saur matua, ima namboru nami on, di ari naung salpu. Jala ro gokhonmuna, paboa hami hulahula na marhahamaranggi. Jadi, marhite i di haroro nami, adong huboan hami nangkin songon parbue pir, sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, julujulu ma nang. Asa eme sitambatua tua ma parlinggoman ni dengke manongtong. Debata ma silehon tua. Luhut ma hamu pinompar ni namboru di haroro. Jadi, hombar tu pangarapotonta na bodari, opat ma sian hami ulos. Jadi, tu pinompar ni namboru nami annon, na parjolo hupasahat hami. Olo, tulang. Selanjutna hamu ma mangaturhon. Iya, songon on ma tulang. Sada ma tu anak, sada ma tu boru, sada ma tu pahompu sian anak dohot nini, sada ma tu pahompu boru, dung i tu na marhahamaranggi, tu anggingkon ma annon sada. Oke, Kak? Tahu. Oh, tu pahompu sian anak dohot nini, sarupa, sada, sarupa, sarupa. Oke, Kak? Pering hinauli ni pamatangkon sian sormin do ate. Alai molo hinauli ni angka pambahenanmuna di na marnatua-tua, di pudianna do jaloonmuna. Jadi hami mandokkon tu hamuna, asa saroha sapingkiran hamu laho pasauthon ulaon on. Unang annon di pudianna gabe adong parbolatan. Molo hami, i ma tona nami tu hamu. Simaroha ni Tuhan, diampeon ma saluhutna di hamu angka silas ni roha dohot nami na sumurung. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu hami tu pinompar ni namboru nami on. Baen damang ma na sumantus i. Langsung ma tulang ate. sitio-tio, binaen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, padomu tu hasahatan. Iya. Di godang di haramuna hulahula nami. Jadi kebetulan molo tung pe au na mangkatahon hata ni hulahula muna marga Saragi do ari. Jadi songon i ma. Pinuji ma Tuhanta marhite asi dohot holong ni rohana na mangalean di hita hahipason. Boi hami ro bongot tu tonga bagasmuna, i ma na marbonsir naung jumolo saur matua simanjornami on, anakna namborunami on. Jadi hami ro do rombongan ni hulahulamuna, hulahula naposo marga Saragi. Rap dohot boru, bere nang ibebere nang adong di huta on. Jadi adong do uang hami i ma eme na marlundu. Songon ma tong, songon i situatua, asa lundu ma tong panggabean pansamotan di hamuna saluhutna angka pinompar ni dainang on. Asa dohonon ma tong songon nidok ni situatua, asa titi ma tinopa, golang nang golangguna. Molo tung pe songon i boras sibirna tondi dohot eme na marlundu na boi pasahat hami, asi ma roha ni Tuhanta, asa godang ma pinasuna. Jadi opat ma ulos manang na adat laos sipasahaton nami tu hamuna. Jadi itulah. Sian hulahula naposo marga Saragi. Jadi nuaeng pe na roha nami, hamu ma na mangaturhon. Iya, jadi tarsongon ma pangaturhon muna. Sada ma tu pahompumuna, anak ni helamuna dohot borumuna. Opat, dua. Sada ma tu na marhahamaranggi. Dung i sada ma annon tu boru. Opat. Jadi molo tung pe naeng sian pahompumuna manjalo sian pahompu ni natuatua nami on, naung sada sipanjaloon ma i sisui nundu sitahi nami angka tulang. Tarsongon i ma partordingna. Sandok marula, sigala malona, tidak bodoh, jadi dia.